Abashuubuzi ab'omu katare aka Mbarara Central Market nibagira ngu haine ebintu ebitandikire kubarema okushuubura ahabw'okweyongyera kw'emihendo yaabyo. Ebintu okukira munonga ebi barikwiha omu mahanga ag'aheeru ebirimu nka za apple, emicungwa, grapes hamwe na n'obushaza na n'ebindi byeyongyeire kubura kandi na n'emihendo yaabyo obwahati eyehanikire. Kwonka issue ei twine n'ey'okushanga ngu amajuta gareeteire ebintu ebingi byatemba. For example hati nka apples, apples zibuzire. Omuntu naahika aho omugambira apple piece emwe 15, agira ati eya 15 tinkagihuriraga. Kwonka issue t'eyaitu nk'abashuubuzi, issue n'ey'omuhendo gw'amajuta okweyongyera. Twineho nk'ezo grapes eza seedless ezikuruga South Africa nazo nikyo kimwe. Ebeeyi neeguma neetemba buri bwasheesha bwira. Beeyi z'ebintu okugeza nk'ezi fruits ezikuruga omu mahanga ag'aheeru imported fruits ebeeyi eizire neyongyera neyongyera ahabw'enshonga z'amajuta ahabw'ebeeyi y'amajuta kweyongyera ahaiguru ningira nikyo kikureetera ebeeyi neetemba so kwonka fruits tuziine ebindi tubiine za watermelon tuziine emiyembe tugiine. Ebintu ebindi okukira munonga nk'obutunda, emondi, obutunguru hamwe na na carrots nabyo obwahati nibikye omu katare kandi nabyo emihendo yabyo eyeyongyeire. Enshaho y'obutunda hati negura emitwaro 50 okuruga aha mitwaro 35 kandi owa kamwe kamwe obutunda obwa shiringi rukumi buri ahagati y'obutunda bushatu na n'obutunda butaano Okurugiirira aha mwanya ogu waabuguramu. Ebindi, enshaho y'emondi obwahati eri ahagati y'emitwaro 27 na n'emitwaro 30, okuruga ahagati y'emitwaro 15 na n'emitwaro 20, kandi ebaafu y'emondi hati eri aha mitwaro eshatu n'ekicweka, okuruga ahagati y'omutwaro gumwe n'ekicweka na n'emitwaro ebiri. Obutunguru, enshaho hati eri aha mitwaro 25 okuruga ahagati y'emitwaro 18 na n'emitwaro 22 kandi omunwa gumwe gwa karoti nigugura shiringi rukumi. Kabare tikumanya ekyabaire. Enshaho y'emondi egi eshaaha ei nkugambira nigigura emitwaro 27. Emitwaro 27 y'emondi bakuguza emitwaro eshatu. Obwo ku tuguza emitwaro eshatu oshanga ba kasitoma nibakompureyininga ngu nitubaseera kwonka naitwe kuriya ahu turikuziiha nibatuseera emondi zikabura. Ekindi eki tutaine hati omu katare ni karoti. Karoti tiziriho zikabura enjura ku yaagwire nyingi zaatwarwa omutunga. Mbwenu ahu turikugambira karoti niitwija karoti ziri 2000. Enyama nayo eyeyongyeire, hati kiro y'enyama ey'ente erugire aha mutwaro gumwe n'ekicweka yaaza aha mutwaro gumwe na kanaana, reero enyama ey'embuzi hati n'emitwaro ebiri n'enkumi ibiri okuruga aha mutwaro gumwe na kanaana. Ekitumire mwayongyeza ebeeyi y'enyama niki? Hati noreeba hakabaho orutaro rwa Iran nkahi nkahi bakongyeza amajuta twaza kwakiira ente nanga embuzi tupangisa roore nanga tupangisa pick up oshanga nkuriya ebeeyi ekeyongyera eyamajuta nibakuseera emotoka. Kutambuza ente, kutambuza embuzi tuzipangisize omu roore na za pick-ups. Ebyenyanja nabyo hati emihendo yabyo eri ahaiguru kandi kiro eri aha mitwaro ebiri n'ekicweka. Tokugira nti bibuzire nti ahabw'emere kwonka byo bikasangwa byabuzire ahabw'okuba tukaba nitubiiha omu Victoria baagikinga ahabw'okugira nti abantu bakaba nibavuba kubi bakwihayo obw'enyanja obuto so baagikinga hati ebyo nitubiiha hare. Biya Jinja okwe so from Jinja to Mbarara you can see transportation neba eri ahaiguru. Ebyomire nabyo emihendo yabyo eyeyongyeire, kiro y'ebinyobwa erugire aha 5,000 yaaza ahari shiringi kanaana, kiro y'ebihimba eri ahagati y'enkumi ishatu na n'enkumi itaano okurugiirira aha kika kyabyo Kandi obushaza kiro eri ahagati ya shiringi kakaaga na na shiringi kanaana, kiro y'akahunga hati eri ahagati y'enkumi ibiri na bitaano na n'enkumi ishatu okuruga ahari shiringi 2000. Eyongyiremu keyongyiremu kakyeho hati nk'ebihimba noreeba ebihimba nituba twine ebihimba bya types nyingi ninga by'emiringo mingi haza nibiba bitakwinganisa beeyi hati for example nyineho nk'ebihimba bya yellow Hati noosanga ibyo kuba bishobora nk'ishatu na bitaano waabiguza enkumi ina. Nyineho nk'ebihimba ebindi tayipu endiijo eya shooti hati yo eri aha 3500. Abashuubuzi aba nibagamba ngu n'obu emihendo y'ebintu eyeyongyeire ngu beitu ba kasitoma babuzire, ebintu ebimwe nibibajundirira ahabw'okubura ab'okubigura. Embeera y'ebintu ebaire kare ebiro ebi. N'abantu tibakitaahamu omu katare. Ebintu tubyine kwonka abantu ab'okubigura ni bakye. N'okubura nibaburira kimwe oronda n'ez'okugura kyamusana zibura. Purezidenti Museveni naagira ngu abanya-Uganda bangye muhuumure amasita obu tugaine eihanga ryatereera. Kwonka itwe nk'omuri Central Market itwe omuri Mbarara nitureeba embeera eri kubi munonga. Ruhanga nk'oku orikushemereire kuba ari ahakuba eki ekintu kyarenga itwe nitusiiba omu Central Market tushutami tushutami titwine sente omu kasheshe nibenda kuraba omu ngu nibenda esente z'okushashura omu kanso tuziihe hi? Tituziine. Ahaiguru kakye nibagira ngu amasita gatembire gari ahaiguru okuza kutemba owa boda nawe akusaba sente nyingi ei waaza aka sipesho nako keyongiiremu mbwenu n'ebintu byona omuhendo gw'ebintu niguguma nigutemba niguguma nigutemba nigutemba ahabw'amasita. Abashuubuzi aba nibagira ngu n'obu emihendo y'ebintu erikuguma nehinduka kwonka nibasiima gavumenti ahabw'okubombekyera akatare k'omurembe. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.